Народнай суруйааччылар Семен Сафрон Даниловтар саха литературатын сайдыытыгар киллэрбит сүҥкэн кылааттара үйэлэргэ умнуллубат. Бүгүн Дьокуускайга талааннаах суруйааччылар төрөөбүттэрэ 195 сылларыгар аналлаах тэрээһин ыытыллар. Бэлиэ түмсүү иитинэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Семен Даниловка аналлаах өйдөмүнньүк, мэҥэ дуосканы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Дьоро түгэҥҥэ университет учуонайдара, тыл үөрэхтээхтэрэ, Горнай улууһун делегацията уонна устудьуоннар кытыннылар. Талааннаах поэт Семен Данилов саха литературатын сайдыытыгар улахан өҥөлөөҕүн таһынан эдэр дьон айымньылаах үлэҕэ кынаттаналларыгар эркээйи охсубута. Кини көҕүлээһининэн 1904 сыллаахха үрдүк үөрэх кыһатыгар Сэргэлээх уоттара литературнай түмсүү арыллыбыта. Онон бу түмсүүгэ эдэр кэскиллээх дьон айар үлэҕэ уһуйуллан, кинилэр ортолоруттан уонтан тахса киһи народнай суруйааччы буолбута. Бу мемориальнай доска бу Сэргэлээх уоттара түмсүү хоһунаттыгар арыллынна. Ол курдук оттон кэнээски көлүөнэ ыччаттар Семен Петрович манна үлэлээбитин, манна айбытын туппутун, кини хаҕаныттан үгүс суруйааччы киниэхэ дьарыктан тахсыбыт ол курдук Рафаэль Богатайскай, Моисей Ефимов, Иван Федорович Досо, Иван Гоголев курдук дьоннор дьарыктаммыттара. Онуттан улуу байбыт оттон биһиэхэ өрүү арчылыы, араҥаччылыы бу мэҥэ таастан көрө туругулла.